ala dikabele kabe oh ambil kayu malang dikabele kabe kayu latas serak larang rantau dalam larimbo oh kayu latas serak larang rantau oh dalam lari onan tadi carito olah nombor lampe oh kini lama suwe akan nombor lali moe oh tolong bana larang rantau la tolong oh mandang kato dari dapat tumpah di badan tuma dirinya oh iyo lawo pia yule potre bamanwang yule mandang akan Otamanwang inyo mandangan sadang bamanwang kabamanwang mangece badan sidapa onde dia kanduang yuli dia hojan yuli ndak bamanwang pulo tanyo dulu kamande yuli tanyo di rumah bake ama bahas sejarah dahulu. Oh nyadie oh kata
Kata sampai dari sidapanyo ambil tangan mande tadi nambah namonyo si upi abelio mande angke sidapa onde mande dengan banako iyo mande sabantu itu mande. Ko iyo lawa anak kontan mande sekian lama di bapisa yo jae banama badan Yuli Putri manga ambolo nanyo ambie manga nyo ambie anak telata Kota lalu ke jam mande ambo ba itu kato badannya Yuli Putri Yuli manangi pai dake mande Tuhan. Omandanga katoco itu menjawe mande lambe onde nak kandung Yuli Putri ndak boleh berang nak bake ama dari kete Yuli nyo gadangkan walaupun indah induk kontan walau salaku induk angke malahan lebih daripada mande lebih daripada induk kontan Yuli selesai kuliah bakar ajo coa ajo elok lei badan Yuli Putri baik tu kato badan mande Tuhan. Kok lai boleh nak mande batanyo siako mande nyo nama gadangkan badan Yuli Putri kato sampai sabantu itu nama gadangkan mande Yuli Putri banamo liau Ibu Reni. Liau tu pengusaha nampak yang kayo cie kantua induk nanado duo kantua cabangnya pengusaha piti balabi itulah mande badan Yuli Tuhan. Itulah mande badan Yuli danga di mande Yuli mangece Yuli babali lai peka rumah selamat tinggal badan mande elo bang marawat mande yo bang. Rawatlah mande bang sampai walaupun indah mande kandung abang walaupun indah mande kontan anggap sabantu mande abang jangan sampai ande bang sasioan bang onde dia kandung dia Yuli Putri nana abang sejak mulai dia dari dulu ndak pernah menganggap induk angke sabantu induk kontan abang ba itu bana katoinyo. Mandanga kato rupo itu senang hatinya Yuli Putri Yuli babali nak nyolangai bangai. Yuli babali bang nak nyolai ba itu katok badan inyo ndak guna to bilang lamo bana la tarui dake seden tadi tarui nyo dake oto mewa satola tibola dake oto maalun upi Yuli Putri kontaknyo beong masini dui gas ditakannya gas tatakan kompleng nyorese andel masuk komplengnya papa ala jalan noto tadi sedang jalan noto dipandang dari satu opor kedua dari dua lape ketiga
Oh dari 3 lepe kampe tambah diampe tambah tanang ibu hati bukan kamain takana kana pai kato mande Tuhan. Otakana kana kato mande abel ba itu bananyo di Yuli Putri oto balari tarwi juo ndak lamo kita bilangkan hodek lamo nyoto di jalan kain cawu panjang 9 labut teleu di Borondo panik dek lamo di bajalan jauh bertambah hampir juo apa tando kini lampie. Oh nampaklah rumah mewah manyo setelah sampai ke rumahnya pintunya pagar tak buka gerbang pagar gadang. Oh ado sekariti paei penjagonyo oto tak rui masuk kandang satu tiba oto di kandang lah turun badan Yuli Putri paei. Olah turun badannya Yuli Putri setelah turunnya tarui mate rumah setelah tiba di dalam rumahnya masuk ke bilik dalam. Oh setelah tiba di bilik dalam pintunya kunci dari dalam basalimui jo kain kampur basalimui jo kain pane. Hai mato badare-dare mau jan labe ai mato kok sempat iyo kato mande alangka malang. Oh badan Yulia alai sekian lama berpisah jo mande kontan sekian lama berpisah jo dekan ruang alangkah buru nasib ambo Tuhan. Oh alangkah buruannya nasib ambo itu kata Yuli Putri biari sari itu putri ndak ada dapat keluar kamar na Yuli ndak keluar. Oh alah sehari jo 2 hari lah sampai ke 3 hari namun lo ampe hari tajalang ke masuk ke 5 hari alun keluar badannya Yuli Putri. Oh bapikir ama badaninyo anan salah pada anak mangko si Yuli pai ndak keluar Tuhan. O mangko si Yuli ndak keluar sinanyo imbau badan anak nak kandung dangakan bana onde nak kandung Yuli sarang ama yo nak. Oh nak kandung Yuli sayang ama bukaan pintu rumah gadang iko mama nyo nanti buka lana pintu bilik ama Yuli di pintu kamar mendanga kato rupo itu. Oh baru menjawe badan Yuli onde ama sayang yo Yuli sayang kabake ama sebalun pintu babukaan yo ma. Oleh namu ama jujur ke Yuli yo ma kok Yuli bertanya bake ama jangan ama berbohong-bohong jangan ama bercali-cali jangan berdusta badan ama yo ma. Oh ndak boleh bohong ama yo Yuli jawab jujur tanya Yuli mangkonyo pintu babukaan mai.
Omandanga kato dari anak baru menjawe ama Yuli yola badannya ibu Reni onde nak kandung Yulina onde Yuli sayang mande. Oh bukalah na pintu kamar, bukalah pintu bilik dalam. Ama jawe selesai ro jujur, ama jawe babana-bana indak babohong badan ama tidak berdusta tak bercali itu bana kato amanyo. Mandanga kato rupo itu menjawe Yuli sekali laya tandonyo amanda bacali sumpah mayo Yuli ma. Mandanga kato anak sumpah demi Allah nak badan nama ama indak babohong-bohong ama indak kabaduto-duto anak batanyo ama jawe ndak kababohong dona. Badana mana mandanga kato rupo itu nyobuka pintu di si Yuli Tuhan. Onyo buka pintu di si Yuli satu tabuka pintu kamar lah masuk ama badan Yuli iyo lah ibu Reni tadi ama masuk pintunya kunci cukui awak ma di dalam kamar cukui kita anak baindu. Oh awak bertanya bagi ama janama baduto-duto karano ado pae sejarahnya yo mah. Ho tando ado di kudu Yuli, tando ado di tapak tangan cie di hati tapak tangan balakida cie di hati tapak tangan sebelah kanan urang nampunyo tando nala tahu. Ho jawe dia ma babana-bana anak siama. Ho badan si Yuli ma. Ho jana ma baduto-duto kok indah bajujur-jujur kok tak ama babana-bana ndak kawatamu ama ya Yuli barani ma. Ho bunuh diri mai baitu kato Yuli pungurtri Tuhan. Mandanga katonyo dari anak madisina lamanya ketamanu sadang tamanung nyo menjawe nyo ambil tangan badan Yuli onde nak kandung Yuli putri onde Yuli anak mandi. Ado sejarah nak dahulunya mande membawa to sama seorang sedang bawa to sama seorang nampak badan anak ketik talata nak di tepi jalan antasia nampunyo anak antasia nampunyo anak hari sedang tengah malam. O mande sadang menyupir oto tadanga anak menangi bo ambi anak menangi adola badan Yuli adola Yuli nak nanggadang kini memang Yuli ndak anak ama tapi Yuli dan salah sangko indak mencilok badan mande indak mamaliang badan Yuli dona. Ho Yuli dapet di badan ama yona hari sadang tangah malam yang indak bacilok coba maliang ba itu kato badan inyo Yuli dengan kato mande yona. Ho samanja Yuli putri dapet di mande samanja pai jo mande indak bangga orang lain sabantu darah dagiang ama sayang yul. Ho kabake Yuli ona ho de Yuli la tahu sia Yuli ona. Kok kabar tinggal badan ama Yuli hoi kok pisau bunuh lama kok tali kujui lama na ibu Yuli na.
na ama sayang na kabake Yuli Tuhan kok le boleh na ama batanyo di sia Yuli dapet kabar kok yo lay duit juo lay ama Yuli mo awak pai kasinan to tamu ama si Yuli ama ndak lo malarang Yuli bertamu jo mande indak managa badan ama saja nama nak ditinggalkan nama sayang Yul kabake Yuliona itu kato badaninyo mandang kato dari ama onde ama sayang yo Yuli sayang yo bake ama kok la jale sabantu itu Yuli nak berang do bake ama Onan tahu manan sabananyo ado mande dari bang dapanan jadi supir oto awak yo ma Hokironyo awak main-main ke rumah mandenyo bana mulia mande abel nampak di mande tando di kudut sarato nan di tapak tangan takaji mande mangaban yoco itu sejarahnya anak hilang di batang kayu Anaknya hilang di batang kayu mandang kata rupo itu onde kok iyo lain nak masih duit mu awak pai kasinan to minta mau kainyo kapan perlu to bawa kamari mande sorangnya nak tinggal di rumah Odo lucie anak badan mande kini baduo ama mande nyotuma badan anak ba itu kato badan inyo mangalo itu nak bacamean yona Odo lu sorang mande si Yuli kini bertambah cie lai bertambah sanang hati mande Yuli sorang nak mande baduo Tuhan Oh jadi dapat tu ayo badan Yuli kakak baradik tu dapat yo Yuli mandanga kato rupo itu oh indak do mande kato badan Yuli Tumpak deinyo bang dapat supir daripada Yuli Itu tu anak angke liau pulo Sajak ketek liau mambik Tekabe di batang kayu Liau abaikan sampai gadang Liau menjadi pengulung kara-kara Ba itu sejarah mande dahulunya Mandanga katoco itu onde nak kandung Yuli na ejan Yuli balalai-lalai Mo kita nak mencalik mande Mandanga katoco itu barangke badan dirinya Iyo lainyo ibu Reni Sarato yo Yuli putri katampe mainyo Ho badan abel Oh keluar oto di kandangnya sedang di jalan oto tadi tinggalinnya sedang jalan to bilang abel jo si dapai yo jo anak angkenya tadi nan mande sasaangok tambah talabi sasaangok menjadi rasa kapai nyawa di tubuh mengecek mande bakedang apa Onde nak kandung na dapana kok sempat pendek umur mande kirim salam ke bake badan Yuli putri mande sayang ke bake Yuli na
Omande sayang nak kabake Yuli, kirim salam kabake Yuli putri dari sekian lama nak basuh dari sekian lama nak batamu dapet batamu mande yo Yuli lapet tadaga nak badan mande yo nak hokok mati bana nak badan mande indah adolai penyesalan tapi umanat kesidapa hokok mati badan diri mande rumah nak janang tinggal dirian solat jo puaso dapa dapat seorang anak mande dapat nyonang kamau ni umah aben rumah na badan awak na Kato sampai sabantu itu menangi dapat dakek mande nyo ambil tangan badan mande honde mande sayang jo dapat jangan mati lo badan mande kok sempat mande indah ado kama dapat kabayo dapat ndak ado badusana harapan gadang bake mande dapat menangi juo sadang menangi badan dapat lah datang orang bertetangga datanglah orang bakaliling inyo menangi dakek mande sadang menangi bantu itu nan banyak ala tibo tepaki orang nambah samonde dapai anak mande yona honde dapai anak kami jan mande tangisi ju nyawa la nyo japui de nampunyo ala maningga mana mande dapana mandang kato dari nambanya nyocali bana elo tangan lali badan lalali mungkola puce dipandangi tandonyo mande la meningga marato dapapa dako mande yoma honde mande sayang jodapa nda ibu mande kadapa batinggan dapa sama seorang nda ado ibu mande badan mangande Tuhan Odela jale mande meninggal taga bendera kuning serato bendera di namanya lanyo tagaan di orang tetangga satu taga bendera kuning ndak lama sesudah itu datanglah Upie Yuli putri duo joama badan inyo Tuhan satoli tibonyo di labu pintu orang rami sabantu itu baca assalamualaikum waalaikumsalam kato dapat setonyo cali putri tibo nampak Upie badan Yuli yo lainyo Yuli putri baduo jo amanyo datang tapaki badannya apa buyung dapa onde dia kandung Yuli dia talambe dia si Yuli datang ala meninggal dia mande awak yo dia mangata lambe Yuli tibo yo dia dari tadi mande mau mana dari tadi mande mengecek menyabui namo dia badan Yuli dia manga Yulita lambe tibo dia
Mandanga mande la maningga nyo ambil tangan badan mande nyo ambil tangan di jujung nyo ambil kaki badan mande nyo letak anak kepala nyo jujung kaki badan mande onde mande sayang yo Yuli mande jaso mande alun tabale baru sekali awak basuh dapet mande meninggal lalu lapet tadaga mande badan Yuli doma dapet mande meninggal ndak ada ibu badan makan de Tuhan ndak barani orang dopak managan tamasuknya ibu rani tadi ndak barani managan Pia Yuli lainnya Yuli putri sedang menangi jo baru bakato badan apa onde Yuli ya di abang dia jangan mande tangisi Yul olah nyalang mato mande awak balik Yulai lape mande yo hati suci lape mande jo muko nanjani jangan menangi dia badani Yulio dia ba itu kato badan dapat Tuhan Oba itu kata badan apa di sinan kalau dipandang onde Yuli ya di abang biarlah mande di mandian mandang kata cuy itu onde bang dapat kakak Yuli mandian mande bang elo barasia barang asia bang Hola mande mandian indah ibadah mandaya Kato mande osa yang kayuli dapet awak sekali basuh dapet Yuli oma Oh mande tinggal onde mande Panggang simu buah ndak batu ngulangan takok pangandan malu nguruti mande di kubur bang ndak kepulang takok Yuli minta hati abang padi bang
Oh indah tatunggu doma badan Yuli sayang yo Yuli mande oh dapet mande meninggal oh mande sakit mae aduh lah ya alai sekian lama mande dibapisa dapet basuma hamak mati oh mande yo ndak dosa sakit ikur ya Allah la ilaha illallah oh mai la mulai rang mandian selesai mai ba mandian ba bungkui jo kain kangapan oh satu ba bungkui jo kain kapan Quran solat bersolatkan di bawahnya ke kuburan oh di bawahnya ke kuburan setonyo bawa ke pandam kuburan latibo di pandam kuburan masukan mai masuk kubur setolah masuk kubur nampaknya mande kabatimbun malompek badan Yuli oh satu malompek masuk kuburnya sembah Yuli di sidapa onde dapai ya di abang janu bili dia paturuian onde Yuli sayang abang yo dia oh bili jan paturuian mohon abang kabake Yul bau mengucap dia badan Yul Tuhan oh kok kamalompek lo Yuli masuk kubur tu Yuli mati lo bagai kebaan nasib abang tinggal lagi abang seorang jo tinggal di doya api kok kamalompek Yuli dalam kubur abang kubur jadi boleh bertiga sama sekubur nak sanang hati badan Yuli dia oh mandang katonyo dari badan dapanyo pagui badan si dapa onde bang dapa sayang Yuli onde bang dapa sayang Yul bajanji abang jo dapa ma bang yo Yul bang dapa bajanji bang hari kini yo bang oh Yul jan bang abang tinggal ndak bang oh kama abang bawa lai Yul yo bang oh kama Yul abang pai dan sampai abang oh tinggal Yuli yo bang kok sempat abang tinggal Yuli alamat mati bang badan Yuli Tuhan oh mandang katonyo dari Yuli baru bakato mandenyo Yuli putri yo amanyo sekutiko nama menggadanganyo tadi nyo ambil anak keduanya nyo palu anak keduanya nyo pagui anaknya tangisi onde nak kandung Yuli putri na 100 ya apa na ama
Oh tumpak kalian nambat dua tumpak si Yuli je si dapa indah manggap dona orang lain lah na ama sayang kaduonyo na olah na mana kaduonyo indah bangga orang lain ba itu bana katoinyo mandanga kato cuy itu lasanang hati badan dapat sarato jo upi Yuli putri salasai mai bakubuan oh nambahnya babalik pulang naninyo lah balik pulau ukuran baca doa lah baca doa ukuran mengaji lah mengaji baik tu bang dan oma hola diri lainnya Oba itu badan dirinya indah to bilang lamo bana abi hari baganti hari abi hari baganti pakan sapakan jodoh pakan mandenyo sudah meninggal. Omandenyo sudah meninggal indah to bilang lamo bana oba kato badannya tu Yuli putri onde abang sayang joy Yuli abang tak boleh lah tinggal di siko di tampe Yuli abang tinggal abang oh ditampe Yuli bang abang tinggal menanga ketoco itu membana badan si dapa onde dek kandung Yuli dia ndak boleh dah dia sebentuk itu sawakatu ama kamaninggai yo lah mande badan abang yo mande lo dari badan Yuli bau manat liau ka abang horuma ndak boleh bertinggal liau kebalik mencari abang itu bana kato badan liau mendanga kato rupo itu. Oh baru mengece ama dari Yuli koyo ndak boleh rumah ditinggal to bangun bana rumah ko elok-elok tapi bukannya bantu rumah jadi musaji to jadi anak to jadikan rumahku jadi musaji tuara bana bangunan lama to dirikan musaji di sikoto kembalikan tanah ke rakyat to agian tanahnya ke masyarakat musaji unilah dinam banyak ba itu kato badan mandi mandanga kato rupo itu oh baru setuju badan dapa rumah diuntuan lama tu bangun musaji sakutiko sedang membangun musaji rupo itu ndak lama bangun musaji orang bapiti kan namanya lah sudah musaji baru disaran ke masyarakat inyo barangke dari sinan katampe upie hola Yuli putri Oinyo barangke dari sinan tarui ke rumah Yuli putri seto ndak lama di bajalan tiba di rumah Yuli putri lah sampai nyo ke rumah bagala-gala te rumah baru bakato badan Yuli bakato ke bake mande
Onde mande dengan bana dengan dia elok-elok takok mari kabarale antara Yuli yo bang dang apa antara Yuli jo bang dapa menanga katoco itu membana dapa sekali onde dia kan buang Yuli dia kita ko jale badusana kita lah jale adik kakak mangalo itu dia nambat sabui mandanga kato dari dapa dia kakak ba badan awak lah jale abang anak angke dari mande awak Honda ado awak badik kakak ndak ado setali darah lah wajar saja awak nikah bang Olah wajar saja bang abang ne awak nikah tapi kok abang indak suko ambo barani bunuh diri biarlah mati badan Yuli mandanga katoco itu ndak dapat jawab badan dapa lah ditako ari barale tibonyo satu cie lai ali barale lah batako undangan mulai dibueknya undangan sudah lah nyolape ala sudah undangan bersebarkan tibo wakatu yo jangkonyo barale kadang mae hola dapa yo Yuli barale gadang dapa jo Yuli basanang sanang badani Alek sudah banyak pulang tinggal lainnya ate rumah basanang-sanang serumahnya kandak si Yuli nala dape kandak si Yuli nyo nala dape ba itu bana ceritonyo sayo sekato badaninyo ndak pernah do batangka ndak pernah bagadu-ngadu mangece baluna-luna ba itu dapa kasih Yuli Yo indak to bilang dopak lamo bana abiari baganti hari abiari baganti pakan sapakan yo duo pakan nabi pakan baganti bulan sabulan yo duo bulan lah 6 bulannya sesudah nikah rumah tanggonyo aman bana apa rumah tanggonyo aman bana jatuh lah daun ate batu katana jatuh sularonyo banane tumbuh 3 batang si cerek di dalam koto dek nanilang paala watamu sainggo iko pak kabadolu kok lai bau muasa panjang lamo jolang ambe pak Hobatamu laju